Allez, c'est parti pour le tournoi d'anglais. C'est le plus petit joueur qui court le plus vite. The smallest player is the one who runs the fastest. C'est toi qui chantes, pour qui tu chantes? Tu. C'est elle qui joue très bien au foot. She is the one who plays soccer very well. Ce sont eux qui ont gagné Il. et ils gagnent toujours. C'est toi qui as attrapé le ballon avec les mains. Are you the one who caught the ball with your hands? Catch, non? Court. Coach, oh, c'est ça. C'est nous qui chantons. It is. Non, c'est pas ça. Peut-être que c'est We are the one who sing. We are the ones who are singing. Do you sing during the World Match? As-tu chanté pendant tout le match? Vous chantez pendant tout le match. Ah oui, il y a Baker Did. Tu connais les joueurs de l'équipe bleue? Do you know the player of the blue team? Do you know the blue team players? Try again. Ça commence bien. Pourquoi chantez-vous? Why are you singing? C'est toi qui chantes, pour qui tu chantes? C'est elle qui joue très bien au foot. She's the one who plays soccer very Tu well. connais les joueurs de l'équipe bleue? Do you know? Do you know the blue players team? Oh, do you know the blue team players? Tu sais qui a gagné? Do you know who won? Why are you singing? Pourquoi chantes-tu? C'est toi qui as attrapé le ballon avec les mains. Are you the one who caught the ball with your Elle va hands? donner un coup de pied dans le ballon. She is going to kick the ball. Je suis pour la France. I'm for France. I won my tennis match. J'ai gagné mon match de tennis. Félicitations. Cette joueuse de rugby court très vite et attrape tous les ballons. This rugby player run very fast and catch all the balls. These rugby players run very fast and catches. J'ai écrit quoi? Ah. He is the one who plays soccer. Comment je vais traduire ça? Je voulais dire c'est lui qui joue au foot, mais ça ne doit pas être ça. Hein? Ah si. Il donne un coup de pied dans le ballon. He is kicking the ball. We are for our country's team. Nous sommes pour
pour l'équipe de notre pays. Le foot est le sport que je préfère. The soccer is the game, non sport, is the sport that I prefer. Soccer is the sport that I prefer. Try again. Tu attrapes le ballon puis tu cours très vite. You catch the ball and you run very fast. Ce sont eux qui ont gagné. Ils gagnent toujours. C'est elle qui joue très bien au foot. She's the one who plays soccer very well. C'est toi qui chantes. Toi, pour qui tu chantes? Je suis pour la France. I am for France. Why are you singing? Pourquoi chantes-tu? C'est nous qui chantons. We are the ones who are singing. We are for our country teams. Nous sommes pour l'équipe de notre pays. Elle va donner un coup de pied dans le ballon. She is going to kick the ball. Who runs every evening with the little dog? Qui court tous les soirs avec le petit chien? Il donne un coup de pied dans le ballon. He is kicking the ball. It's the French team that's won. C'est l'équipe de France qui a gagné. Formidable. Cette joueuse de rugby court très vite et attrape tous les ballons. These rugby players run very fast and catches all the balls. He kicks the balls. Il donne un coup de pied dans le ballon. C'est le plus petit joueur qui court le plus vite. Ah, c'est compliqué ça. It is the smallest player. C'est le plus petit joueur qui court. Alors, it is the smallest player who runs the fastest. Ah, c'est tellement compliqué que je l'ai fait juste. Soccer is the sport that I prefer. Le football est le sport que je préfère. These rugby players runs very fast and catches every ball. Ce joueur de rugby court très vite et attrape tous les ballons. Next. Le hockey est un sport très difficile. Hockey is a very difficult sport. Ce sont eux qui ont gagné, alors ils sont champions olympiques. Tu pries toujours avant les matchs. Do you always pray before games? C'est toi qui
qui est le plus nerveux avant un match? Tu es toujours très nerveux. C'est elle qui est championne olympique. J'ai oublié le mot. She's the one who is the Olympic champion. Le hockey est un sport olympique. Hockey is an Olympic sport. Elles sont championnes olympiques de hockey. They are Olympic hockey champions. Do you believe in God? Est-ce que tu crois en Dieu? Quel joueur prie avant chaque match? Quel joueur? Je sais pas comment on dit price. Price. Which player price before every game? J'essaierai plus d'écrire. Hockey is a very difficult sport. Le hockey est un sport très difficile. C'est cette joueuse qui croit en Dieu. It is this player who believes in God. Non, j'écris good. This player is the one who believes in God. Try again. Tu pries toujours avant les matchs. Do you always pray before games? Tu crois en Dieu? Do you believe in God? C'est elle qui est championne olympique. She is the one who is an Olympic champion. Le hockey est un sport olympique. Hockey is an Olympic sport. Je dois prier. Ah non. Do you believe in God? Est-ce que tu crois en Dieu? Quel joueur prie avant chaque match? Which player prays before every game? Elles sont championnes olympiques de hockey. They are. They are Olympic. Oh, j'oublie. Ok. They are Olympic hockey champions. C'est lui qui est très nerveux. He is the one who is very nervous. Cette joueuse qui croit en Dieu. C'est cette joueuse. This player is the one who believes in God. Half of the team's players are nervous. Tous les joueurs de l'équipe sont nerveux. Laquelle de ces joueuses croit en Dieu? Which one of these players believe in God? Which one of these players believes in God? Try again. Elle est nerveuse. Parce que le match va bientôt commencer. She is nervous because the game is going to start soon. Ce sont eux qui ont gagné. Alors, ils sont champions olympiques. Il est champion olympique de handball. He is an Olympic handball champion. Vous croyez en Dieu? Do you
believe in God. Le hockey est un sport très difficile. Hockey is a very difficult Le sport. Hockey est un sport olympique. Hockey is an Olympic sport. Quel joueur prie avant chaque match? Which player prays before every game? Do you believe in God? Est-ce que tu crois en Dieu? C'est lui qui est très nerveux. Ah, j'ai oublié. It is him who is very nervous. C'est pas ça. C'est lui. Ah si, c'est ça. Oh. All of the team players are nervous. Tous les joueurs de l'équipe sont nerveux. Tu as déjà essayé de jouer au hockey? Did you already tried? Already tried to play hockey? I said you have. Have you already tried to play hockey? Do you always pray before games? Est-ce que tu pries? Non, c'est pas ça. Tu pries toujours avant les jeux? C'est match. Je me disais bien aussi. Lequel de ces joueurs est très nerveux? Which one of these players are very nervous. Which one of this? J'écris the. Yeah, he's very nervous. Try again. Ça va être compliqué, je sens. Elle est nerveuse. Parce que le match va bientôt commencer. She is nervous because the game is going to start soon. C'est toi qui es le plus nerveux avant un match. Tu es toujours très nerveux. C'est elle qui est championne olympique. She is the one who is an Olympic champion. This champion is invariable. Ce champion est insupportable. Je dois prier. Avant chaque course, I have to pray before each race. Le hockey est un sport olympique. Hockey is an Olympic sport. Quel joueur prie avant chaque match? Which player prays before every game? Le hockey est un sport très difficile. Hockey is a very difficult sport. Do you believe in God? Est-ce que tu crois en Dieu? Qui a déjà participé aux Jeux Olympiques? Who have already participated in
Olympic Games. Who has already participated in the Olympic Games? Brigitte, presque. She is nervous because the game is going to start soon. Elle est nerveuse parce que le match va bientôt commencer. C'est cette joueuse qui croit en Dieu. I said this player is the one who believes in God. All of the team's players are nervous. Tous les joueurs de l'équipe sont nerveux. Laquelle de ces joueuses croit en Dieu? Which one of these players believes in God? Do you always pray before games? Est-ce que tu pries toujours avant un match? Quoi? Ah oui, Agnès, c'est avant les matchs. They are Olympic hockey champions. Ce sont des champions olympiques de hockey. He has been playing hockey for years. Il joue hockey depuis des années. Qui a déjà participé aux Jeux Olympiques? Who has already participated in the Olympic Games? Do you always pray before games? Tu pries toujours avant les jeux? Est-ce que tu pries toujours avant les jeux? Yeah! Il passe sa vie dans l'océan. They spend his life in the ocean. Quand nous étions jeunes, nous avons joué au volleyball ensemble tous les étés. Hier, nous jouions au volley. Oh, c'était quoi ça, feu d'artifice? À 10h30, feu artificiel. Jouions. Alors, quand nous étions jeunes, nous jouions au volley-ball ensemble tous les étés. Hier, nous avons joué au volley-ball avec nos petits-enfants. Avons joué. Qui a sauté? Woodchamp. I'm the one who's Kate's the best, eh? I'm the one. Je suis. Je suis celui qui skate le mieux. Il jouait souvent au volleyball avec son frère. He often used to play volleyball with his brother. Ce joueur de volleyball saute beaucoup pendant le match.
practice volleyball. Players jump a lot during the game. Ah oui, j'ai inversé player et jumps. C'est moi qui tombe chaque fois que je patine. I'm the one who falls every time that I skate. C'est cette équipe qui joue le mieux. This team is the one who play better, no best. Quelle chance. What team? Qui joue le mieux? Who is playing the best? I think that it's a team. Je pense que c'est une chance. C'est vraiment dommage. It is really It is really a team. Try again. Moi, j'imagine que là, ça marche. La marche. Hein. Nous patinons très mal, mais nous adorons ça. We skate very poorly, but we love it. Quand nous étions jeunes, nous jouions au volleyball ensemble tous les étés. Hier, nous avons joué au volleyball avec les petits enfants. Qui a sauté? Who jumped? I'm the one who skates the best. Je suis celui qui skate le mieux. Pendant les vacances, ils jouaient au foot sur la plage tous les jours. During vacations, they used to play soccer on the beach every day. Ce joueur de volleyball saute beaucoup pendant le match. This volleyball player jumps a lot during the game. Quand j'étais petit, je jouais hockey tous les week-ends. When I was little, I used to play hockey every weekend. He likes swimming in the ocean. Il aime nager dans l'océan. Quelle... C'est une chance, une vie, donc c'est dommage. Quel dommage. What a shame. J'adore faire du sport près de l'océan. I love exercising. Anyway. Near the ocean. It's really a shame. C'est vraiment dommage. Il aime nager dans l'océan. He likes to swim in the ocean. These volleyball players jump a lot during the game. Ce joueur de volley saute beaucoup pendant la partie. Pas mal le match, je vais mettre. C'est vraiment dommage.
It is really a team. Did you used to play rugby when you were young? Aha, tu joues au rugby quand tu étais jeune. Je pense que c'est ça. C'est là que je vais les mettre. C'est nous qui chantons le mieux. We are the one who are singing the best. C'est pas ça. Try again. Il passe sa vie dans l'océan. He spends his life in the ocean. Quand nous étions jeunes, nous jouions au volleyball ensemble tous les étés. Hier, nous avons joué au volleyball avec nos petits-enfants. Qui a sauté? Would tempt. I'm the one who skates the best. Je suis celui qui skate le mieux. Ce joueur de volley-ball saute beaucoup pendant le match. This volleyball player jumps a lot during the game. C'est cette équipe qui joue le mieux. This team. Moi, je vais juste écrire this team. Is the one who play the best. Ces joueurs de hockey patinent très vite. This hockey player skate very fast. Il aime nager dans l'océan. He likes to swim in the ocean. Quel dommage. What a shame. Nous patinons très mal, mais nous adorons ça. Nous patinons. Aïe, aïe, aïe. Very bad. But we love that. We skate very poorly, but we love it. I think that it's a shame. Je pense que c'est dommage. C'est vraiment dommage. It is really a shame. He spends his life in the ocean. Il passe sa vie dans l'océan. Nous jouions souvent au volleyball sur la plage. We often used to play volleyball on the beach. Who plays the best?
qui joue le mieux. This volleyball player jumps a lot during the game. Ce joueur de volley saute beaucoup pendant le match. Did you used to play rugby when you were young? Alors, tu jouais au rugby quand tu étais jeune? Ah non, ça passe pas ça. Oh mais j'ai écrit eux au lieu de haut. Nous patinons très mal, mais nous adorons ça. We skate very volley, but we love it. Did you used to play rugby when you were young? Tu jouais au rugby quand tu étais jeune? J'ai encore écrit E au lieu de O. Oh, c'est passé. J'étais pas sûr, hein. Quel est ton club de foot préféré? What is your favorite soccer club? Are you athletic? Es-tu athlétique? Il y a beaucoup de grands clubs de foot en Angleterre. There are a lot of great soccer clubs in England. Je suis intéressé par tous les sports. I'm interested by all the sport. I'm interested in all sports. Tu m'accompagnes au match de hockey? Are you accompanying me to the hockey game? Ces joueurs sont jamaïcains. These players are Jamaican. Jamaican. C'est un homme très sportif. He is a very athletic man. Me too, when I am not learning English. Aïe, aïe, aïe. These players are Jamaican. Ces joueurs sont Jamaïcains. Il a accompagné sa fille au match de foot et il s'est endoré. He accompanied his daughter to the soccer game and they loved it. Qui ne comprend pas les règles du jeu? Who does not understand the rules of the game? Try again. Le champion du 100 mètres est jamaïcain. The 100 meter champion is Jamaican. Are you athletic? Es-tu athlétique? Tu m'accompagnes au match de hockey? Are you accompanying me to the hockey game? Je suis pour ce club. I am for this club. Cette championne jamaïcaine est très sympa. This Jamaican champion is very nice. Tu peux m'accompagner si tu veux. You can come with me if you want. C'est cette fille-là qui est très sportive. That girl is the one who is very athletic.
I don't like playing chess. Je n'aime pas jouer aux échecs. Alors, je n'aime pas jouer aux échecs. Okay. Il faut comprendre les règles pour jouer. You must understand the rules to play. Je n'aime pas jouer aux échecs. I don't like playing chess. Il est sportif et il est en bonne santé. He is sportive. He's fit, peut-être, non? He is fit and he is in good health. Est-ce que c'est ça? Ah, c'est athletic. He is athletic and he is in good health. It is a Jamaican soccer club. C'est un club de foot jamaïcain. Il est très intéressé par le sport en général. He is very interested by the sport in general. He is very interested by the sport in general. He is very interested in sport in general. Try again. Try again. Hello YouTube. Ah oui, mais quand j'aurai le chat, il faut regarder la caméra. Hello YouTube. Il y a beaucoup de grands clubs de foot en Angleterre. There are a lot of great soccer clubs in England. Avec mes amis sportifs, nous faisions déjà de la course à pied tous les jours. Hier, nous avons fait du yoga pour la première fois. Le champion du 100 mètres est jamaïcain. The 100 meter champion is jamaïcain. Are you athletic? Es-tu assez sportif? Je n'aime pas jouer aux échecs. I don't like playing chess. Je suis intéressé par tous les sports. I'm interested by all sports. It's a Jamaican soccer club. C'est un club de foot jamaïcain. Elle est très intéressée par les échecs. She is very interested in chess. Les règles du rugby ne sont pas simples. The rugby rules or not simple. Where did you play chess? Où joues-tu aux échecs? Ah non, c'est où tu joues aux échecs? C'est un club de foot jamaïcain. This is soccer, no, it's Jamaican soccer club. Are you accompanying us to the motorcycle race? Tu nous accompagnes à la course de moto? And my answer is no. Vous êtes sportif? Are you athletic? I'm interested in all sports. Je m'intéresse à tous les sports. Tu peux m'accompagner si tu veux. Alors c'est you can come with me if you want. C'est ça. The rules of rugby are not simple. Les règles
du rugby ne sont pas simples. Et voilà pourquoi je râle. Il y a plusieurs clubs de hockey en France. There are several hockey clubs in France. Where did you play chess? Où as-tu joué aux échecs? Yeah, next. Vous vous rappelez cette histoire, cette leçon de biologie? Do you remember this biology lesson? Chers étudiants, je suis content de vous voir. Avez-vous pensé à moi pendant les vacances? Je dois acheter une trousse pour mes crayons. I have to buy a pencil case for my pencils. Il est fort en anglais. Il est toujours content de parler anglais. Je me rappelle toutes mes leçons d'histoire. I remember all of my history lessons. Cette étudiante est très forte en biologie. This student is very strong in biology. Ah, pourquoi j'ai mis un student? This student is very strong in biology. J'ai été très contente de te voir. I was very happy to see you. I'm very strong in physics. Je suis très fort en physique. Il faut boire du café pour bien étudier. You must drink coffee. Du café pour étudier? To learn well. It is necessary to drink coffee to study. Well, why not? Well, here's my pencil case. Où est ma trousse? Tous les élèves ont apporté leur trousse. All the students bring. Je ne sais plus comment on écrit apporter. C'est bring et après. Brought. All the students brought their pencil case. No, c'est pas ça. All of the students brought their pencil cases. Ah oui, c'est leur trousse. Try again. Nous éteignons toujours la lumière en sortant. You always turn off the light upon leaving. Il est fort en anglais. Il est toujours content de parler anglais. Il ne se rappelle pas le dernier cours. He does not remember the last class. J'ai acheté une jolie trousse au supermarché. I bought a beautiful pencil case.
to the supermarket. C'est hot. Eh ouais. J'ai marché. Non, j'ai été très contente de te voir. I was very happy to see you. Cette étudiante est très forte en biologie. This student is very strong in biology. I'm very strong in physics. Je suis très fort en physique. Il faut boire du café pour bien étudier. It is necessary to drink coffee to study well. Did you lose your pencil case? As-tu perdu ta trousse? Il a été obligé de partir pendant le cours. He has to leave during the class. Ça, c'est sûr que c'est bon. Alors, comment dire obligé for? Non, ça c'est oublié. Obligated. He was obligated to leave during class. I was obligated. Est-ce que c'est ça au moins? Obligated. He was obligated to go to the library. Il a été obligé Oh, c'est bizarre ça. D'aller à la bibliothèque. Il a été. Oh, c'est pas il, c'est j'ai. J'ai été obligé d'aller à la bibliothèque. Try again. Vous vous rappelez? Cette leçon de biologie, do you remember this biology lesson? Chers étudiants, je suis content de vous voir. Deux. Avez-vous pensé à moi pendant les vacances? Oh non, je dois acheter une trousse pour mes crayons. I have to buy a pencil case for my pencils. Il est fort en anglais. Deux. Il est toujours content de parler anglais. Il ne se rappelle pas le dernier cours. He does not remember the last class. Je suis très forte en physique. I'm very strong in physics. J'ai été très contente de te voir. I was very happy to see you. I'm very strong in physics. Je suis très forte en physique. Il faut boire du café pour bien étudier. It is necessary to drink coffee to study well. What is my pencil case? Où est ma trousse? Nous éteignons toujours la lumière en sortant. Ah, je voulais dire while living. Comment c'est que ça, while living? Ça doit être ça. We always turn off the light. C'est upon living. While live. Upon living. I was very happy to see you. J'ai été très heureux de te voir. Tu as perdu ta trousse. Did you lose your pencil case?
They are turning off the classroom computer. Ils éteignent les ordinateurs de leur classe. Nous éteignons toujours l'ordinateur quand nous ne l'utilisons pas. We always turn off the computer when we don't use it. I'm happy to go to college. Je suis heureux d'aller au lycée. Eh non, c'est l'université. C'est high school, alors lycée. Try again. Nous éteignons toujours la lumière en sortant. We always turn off the light upon leaving. Il est fort en anglais. Deux. Il est toujours content de parler anglais. Vous éteignez toujours les ordinateurs. You are turning off all the computer. Cette étudiante est très forte en biologie. This student is very strong in biology. J'ai été très contente de te voir. I was very happy to see you. I'm very strong in physics. Je suis très fort en physique. Il faut boire du café pour bien étudier. You must drink coffee to learn. Non, c'est pas ça. It is necessary to drink coffee to learn well. The students of the students brought their pencil cases. Tous les étudiants ont apporté leur trousse. Il a été obligé de partir pendant le cours. He was obligated to leave during the class. Did you lose your pencil case? As-tu perdu ta trousse? Tous les élèves ont apporté leur trousse. All the students brought their pencil cases. They are turning off the classroom's computer. Ils éteignent les ordinateurs de la classe. Vous vous rappelez cette leçon de biologie? Do you remember? Do you remember this biology lesson? I'm happy to go to college. Je suis heureux d'aller au collège. Oh non, c'est à l'université. Il faut se rappeler toutes les leçons pour avoir de bonnes notes. It is necessary to remember all the lessons to get good grades. I was obligated to go to the library. J'ai été obligé d'aller à la librairie. Ah, c'est bibliothèque. Eh oui. Try again. La fatigue commence à arriver. Nous éteignons toujours la lumière en sortant. We always turn off the light upon leaving. Chers étudiants, je suis content de vous voir. Avez-vous pensé à moi pendant les vacances?
Ils éteignent les ordinateurs de la salle de classe. They are turning off the classroom's computers. Cette étudiante est très forte en biologie. This student is very strong in biology. Je dois acheter une trousse pour mes crayons. I have to buy a pencil case for my pencils. Je suis très forte en physique. I am very strong in physics. J'ai été très contente de te voir. I was very happy to see you. I'm very strong in physics. Je suis très forte en physique. Il faut boire du café pour bien étudier. It is necessary to drink coffee to study well. Where is my pencil case? Où est ma trousse? Tous les élèves ont apporté leur trousse. All the students brought their pencil cases. They are turning off the classroom computers. Ils éteignent les ordinateurs de la classe. Vous vous rappelez cette leçon de biologie? Do you remember this biology lesson? I was obligated to go to the library. J'ai été obligé d'aller à la bibliothèque. Il faut se rappeler toutes les leçons pour avoir de bonnes notes. It is necessary to remember all the lessons to get good grades. I am happy to spend a semester abroad. Je suis heureux de passer un semestre à l'étranger. It is necessary to remember a lot of things during one's studies. Il faut se rappeler de beaucoup de choses. Pourquoi il écrit once? Pendant les études, je vais essayer ça. Il faut se rappeler de beaucoup de choses pendant les études. Il faut se rappeler beaucoup de choses pendant ces études. Je suis très forte en physique. I am very strong in physics. It is necessary to remember a lot of things during one's studies. Il faut se rappeler de beaucoup de choses pendant ses études. Non, j'ai mal écrit. Oh non, j'ai écrit deux. Oh, faute de frappe. Et j'ai remis là en plus. Try again. But little break before. Break time. I need to drink a coffee.
Allez, c'est reparti pour la suite. Après la longue pause. Nous éteignons toujours la lumière en sortant. We're wasting half the light upon leaving. Chers étudiants, je suis content de vous voir. Avez-vous pensé à moi pendant les vacances? Je dois acheter une trousse pour mes crayons. I have to buy a pencil case for my pencils. Il est fort en anglais. Deux. Il est toujours content de parler anglais. Il ne se rappelle pas le dernier cours. He does not remember the last class. I'm very strong in physics. Je suis très fort en physique. Alors, j'ai été très contente de te voir. I was very happy to see you. Cette étudiante est très forte en biologie. This student is very strong in biology. Where is my pencil case? Où est ma trousse? Il faut boire du café pour bien étudier. It is necessary to drink coffee to study well. I was very happy to see you. J'ai été très heureux de te voir. Vous éteignez tous les ordinateurs. You are turning off all the computers. They are turning off the classroom computer. Ils éteignent les ordinateurs de la classe. Tous les élèves ont apporté leur trousse. All the students brought their pencil cases. I'm happy to spend a semester abroad. Je suis heureux de passer un semestre à l'étranger. Il faut se rappeler toutes les leçons pour avoir de bonnes notes. It is necessary to remember all the lessons to have good grade. Grades. It is necessary to remember all of the lessons to get good grades. Il faut se rappeler toutes les leçons pour avoir de bonnes notes. Yeah. Next. Tu es obligé de dessiner un cercle parfait. You are obligated to draw a perfect circle. Les élèves sont obligés de dessiner un cercle. Ils commencent à comprendre la leçon. J'ai complété toutes les phrases. I completed all of the sentences. L'élève est content d'écrire au tableau. Il commence à aimer ce cours d'espagnol. Si tu as une gomme, est-ce que tu peux me la prêter? If you have a eraser, Google is my eraser. Friend. Eraser. If you have an eraser, can you lend it to me? Ce cours est plus ou moins intéressant. This class is more or less
Interesting. J'ai une règle dans ma trousse. I have a ruler in my pencil case. Can you write this word on the board? Peux-tu écrire ce mot au tableau? Je sais plus ou moins dessiner. I know more or less how to draw. I know more or less how to draw. J'ai écrit quoi? Oh, j'ai écrit half. I bought several erasers. J'ai acheté plusieurs gommes. Je suis content de te prêter ma gomme. I'm happy to lend you my eraser. I know more or less how to draw. Je sais plus ou moins dessiner. Vous devez compléter les phrases. You have to complete the sentences. Do you have a ruler? As-tu une règle? Le professeur écrit au tableau? C'est une question. Is the teacher writing on the board? The students complete the exercises and the teacher helps them. Les étudiants complètent les exercices et les professeurs les aident. Oh là là, qu'est-ce que j'ai écrit? C'est le professeur, c'est pas les. J'ai mis un S au verbe, tout va bien. How can I draw a perfect circle? Comment puis-je dessiner un cercle parfait? Je sais plus ou moins dessiner. I know more or less how to draw. The students complete the exercises and the teacher helps them. Les étudiants complètent les exercices et le professeur les aide. Exercice et... Je n'aime pas les cours de sciences. I don't like the science classes. Paul a copié sur Julie. Il n'est pas capable de réfléchir seul. Il est débutant en français. He is a beginner in French. Je sais que tu es capable de réussir seul. Pourquoi tu copies sur moi? Quel est votre niveau? What is your level? Il est très fort en sciences. He is very strong in science. C'est dur d'étudier quand il fait très beau. It is hard to study when it's really nice out. She has a very advanced level. Elle a un level très avancé.
Elle a un niveau très avancé. Ah oui, le fait de ces niveaux. Tous les élèves sont débutants en russe. All the students are beginning in Russian. All of the students are beginners are beginning in Russian. You copied off me during the exam. Tu m'as copié pendant l'examen. Nous sommes capables d'étudier toute la nuit. We are able to study all the night. These students have an advanced level. Ces étudiants ont un level avance un niveau. Je vais pas faire la même erreur que tout à l'heure. Alors, try again. Bon, je peux encore l'essayer. Je n'aime pas les cours de science. I don't like the science classes. Je sais que tu es capable de réussir seul. Pourquoi tu copies sur moi? Il est débutant en français. He is a beginner in French. Voilà, copier sur Judy. Il n'est pas capable de réfléchir seul. Quel est votre niveau? What is your level? C'est dur d'étudier seul. It is hard to study alone. Ils sont capables d'étudier pendant des heures. They are capable to study for hours. C'est dur d'étudier sans café. It is hard to study without coffee. It is hard to study without coffee. Ah, il n'y a pas écrit sans un café, c'est sans café. Tous les élèves sont débutants en russe. Bravo. Il doit apprendre sa leçon de science. He has to learn. Study, peut-être, he has to study. Is science. Lesson. It's hard to study alone. C'est difficile d'étudier seul. Cet élève est content d'avoir un niveau avancé. This student is happy to have a advanced level. She has a very advanced level. Elle a un niveau très avancé. He is a beginner in French. Il est débutant en français. I don't like the science classes. Je n'aime pas les cours de science. Qu'est-ce que j'écris? Je n'ai pas. Try again. Je n'aime pas les cours de science. I don't like the science classes. Pour la copier sur Julie, il n'est pas capable de réfléchir seul. Il est débutant en français. He is a beginner in French. Je suis débutante. I am a beginner. Quel est votre niveau? What is your level? C'est dur d'étudier seul. It is hard to study alone. She has a very advanced level. Elle a un niveau très avancé. C'est dur d'étudier quand il fait très beau. It is hard to study when it's really nice out. J'ai cours de science dans 10 minutes. I have a science lesson in 10 minutes. He is a beginner in French.
Il est débutant en français. Cet élève est content d'avoir un niveau avancé. This student is happy to have advanced level. She copied of the other students. Elle a copié sur les autres étudiants. Nous sommes capables d'étudier toute la nuit. We are able to study all the night. It's hard to study without a coffee. C'est difficile d'étudier sans café. Ces élèves ont un niveau avancé. These students have an advanced level. He has to study his science lesson. Il doit étudier sa leçon de science. Or, I'm sure that you are capable of passing all of your exams. Je suis sûr que tu es capable de passer tous tes examens. C'est réussir. Je suis sûr que tu es capable de réussir tous tes examens. He has to study his science lesson. Il doit apprendre sa leçon de science. I'm sure that you are capable of passing all of your exams. Je suis sûr que tu es capable de réussir tous tes examens. Je suis sûr. Yeah. C'est dur d'étudier sans café. It is hard to study without coffee. Tous les élèves sont débutants en russe. All the students are beginner in Russian. Beginners. I'm sure that you are capable of passing all of your exams. Je suis sûr que tu es capable de réussir tous tes examens. Je suis sûr que tu es capable de réussir tous tes examens. She has a very advanced level. Elle a un niveau très avancé. The students have an advanced level. Ces étudiants ont un niveau avancé. Je sais plus ou moins dessiner. I know more or less how to draw. The students complete the exercises and the teacher helps them. Les étudiants complètent les exercices et le professeur les aide. Alors, les élèves complètent les exercices et le professeur les aide. I don't like the science classes. Je n'aime pas les cours de science. Tous les élèves sont débutants en russe. All of the students are beginners in Russian. He has to study his science lesson. Il doit étudier sa leçon
the science. I'm sure that you are capable of passing all of your exams. Je suis sûr que tu es capable de passer tous tes examens. C'est réussir en plus. The students complete the exercises and the teacher helps them. Les étudiants complètent les exercices et le professeur les aide. I'm sure that you are capable of passing all of your exams. Je suis sûr que tu es. Je suis sûr que tu peux réussir tous tes examens. Tous les élèves ont apporté leurs trousses. All the students brought their pencil cases. I was obligated to go to the library. J'ai été obligé d'aller à la bibliothèque. Il a été obligé de partir pendant le cours. He was obligated to leave during the class. J'ai acheté une jolie trousse au supermarché. I bought a pretty pencil at the supermarket. Qu'est-ce que j'ai qui... Ah, j'ai oublié case. Je suis très forte en physique. I am very strong in physics. I'm happy to go to college. Je suis heureux d'aller au collège. C'est à l'université. It is necessary to remember a lot of things during one's studies. Il faut se souvenir de beaucoup de choses pendant ces études. Nous éteignons toujours la lumière en sortant. We always turn off the light je sais plus why going out. Allez, ça marche. You always turn off the light while going out. Il faut se rappeler toutes les leçons pour avoir de bonnes notes. It is necessary to remember all of the lessons to get good grades. Il faut boire du café pour bien étudier. It is necessary to drink coffee to study well. J'ai acheté une jolie trousse au supermarché. I bought a pretty pencil case at the supermarket. Next. But I need to. Cette étudiante est très forte en biologie. This student is very strong in biology. Il est très intéressé par le sport en général. He is very interested
Oula, je me rappelle plus de ça. He's very interested in sport. Okay, he is very interested by sport in general. C'est nous qui chantons le mieux. We are the ones who are singing the best. Qui ne comprend pas les règles du jeu? Who does not understand the rules of the game? I don't like playing chess. Je n'aime pas jouer aux échecs. Je suis intéressé par tous les sports. I'm interested by all the sports. Why did you play chess? Où as-tu joué aux échecs? Il est sportif et il est en bonne santé. He is athletic and he is in good health. Ces joueurs sont jamaïcains. These players are Jamaican. Nous patinons très mal, mais nous adorons ça. We skate very poorly, but we like that. See, we love. C'est pas aimer, c'est adorer. Non, c'est love. Qui a déjà participé aux Jeux Olympiques? Who has already participated in the Olympic Games? C'est ça l'erreur. Do you always play before games? Est-ce que tu pries toujours avant le match? Ah, c'est avant les matchs. Did you used to play rugby when you were young? Tu jouais au rugby quand tu étais jeune? Laquelle de ces joueuses croit en Dieu? Which one of these players believes in God? Tu as déjà essayé de jouer au hockey? Have you already try to play hockey? J'adore faire du sport près de l'océan.
I love exercising. Yes, same. I think that it's the same. Je crois que c'est dommage. Ce joueur de volleyball saute beaucoup pendant le match. This volleyball player jumps a lot during the game. Lequel de ces joueurs est très nerveux? Which one of these players is very nervous? C'est vraiment dommage. It is really a shame. Qui a déjà participé aux Jeux Olympiques? Who has already participated in the Olympic Games? Do you always pray before games? Est-ce que... Moi, je fais pas ça, je vais juste faire au plus simple. Je prie toujours avant les matchs. Ah ouais. Lequel de ces joueurs est très nerveux? Which one of these players j'hésite entre his et her. I say yes. Do you always pray before games? Tu pries toujours avant les matchs. Next. C'est nous qui chantons. It is us. We are singing. We are the ones who are singing. Do you sing during the world match? Alors, est-ce que tu chantes pendant tout le match? C'est cette joueuse qui croit en Dieu. It is. Non, c'est. This player is the one who believes in God. Tu connais les joueurs de l'équipe bleue? Do you know the player of the blue team? Quel joueur prie avant chaque match? What player Which player pray before each game? Je dois prier avant chaque course. I have to pray before each race. Elles sont championnes olympiques de hockey. And they are. They are Olympic hockey champions. Cette joueuse de rugby court très vite et attrape tous les ballons. This rugby player runs very fast. This rugby player runs very fast and catches all the balls. Do you believe in God? Est-ce que tu crois en Dieu?
Le foot est le sport que je préfère. Soccer is the sport that I prefer. C'est nous qui chantons. We are the ones who are singing. Yeah. Oh, next. Tu as pris la mauvaise carte. You took the wrong map. Je vais conduire un peu maintenant. Tu as déjà conduit 2 heures. Conduit. Qui a conduit? Who drove? Je dois prendre à droite ou à gauche. Je ne sais pas. J'ai pris la mauvaise carte. Je vérifie les pneus de la voiture avant de partir. I'm checking the car tires before leaving. J'ai déjà tourné à gauche. Tourner. Je dois tourner à droite maintenant. Who drove? Qui a conduit? C'est une région que je ne connais pas du tout. It is a region that I don't understand anything. This is a region that I don't know at all. This is the wrong street. C'est la mauvaise rue. Tu as vérifié le moteur de la voiture avant de partir? Have you checked the control? Have you checked the car engine before leaving? You turn too early. Tu as tourné trop tôt. Regarde bien la carte. Look well the map. Look at the map well. Ça va bien plus. I cannot leave for from the Vaseline. Je ne peux pas vivre loin de l'océan. Ils habitent à 2 kilomètres de l'océan. They are living. To 2 kilometers of the ocean. They live 2 kilometers from the ocean. Try again. Je veux partir dans une région où il y a l'océan. I want to go to a region where the ocean is. Je vais conduire un peu maintenant. Tu as déjà conduit pendant 2 heures. C'est vraiment une région magnifique. This really is a wonderful region. Je dois prendre à droite ou à gauche. Je ne sais pas. J'ai pris la mauvaise carte. Qui a conduit? Who drove? J'ai déjà tourné à gauche. Tourner. Je dois tourner à droite maintenant. Je vérifie les pneus de la voiture avant de partir. I'm checking the car tires before leaving. J'ai oublié la carte. I have forgotten the map. Did you turn left?
as-tu tourné à gauche? J'ai envie de nager dans l'océan. I want to swim in the ocean. You took the wrong map. Tu as pris la mauvaise carte. I want to swim in the ocean. Je veux nager dans l'océan. Tu as pris la mauvaise carte. You took the wrong map. This really is a wonderful region. C'est vraiment une région magnifique. I'm checking the car tires before leaving. I'm checking. Je contrôle les pneus de la voiture avant de partir. I drove all night, so I'm tired. J'ai conduit toute la nuit, alors je suis fatigué. Si tu le dis, we always check if we have taken all of our language. We always check. Nous contrôlons toujours si nous avons pris tous nos bagages. Next. Vous êtes sûr que vous n'oubliez rien? Are you sure that you are not forgetting anything? Je me suis déjà arrêté il y a 2 heures. Je vais bientôt m'arrêter. Arrêter. Une deuxième fois. Si tu oublies tes lunettes de soleil, tu vas avoir mal aux yeux. If you forget your sunglasses, your eyes are going to hurt. Tu es déjà monté sur cette colline, j'ai envie d'y monter. Monter. Nous nous sommes arrêtés dans un endroit bizarre. We stopped in a weird place. Careful, this dog is weird. Attention, ce chien. Weird. Est-ce que c'est ça? Sauvage. Ça, j'ai oublié. Cette ville est magnifique. Ça aurait été 7 et pas 7. C'est 7 endroits. 7 pays, c'est pas possible. Ça aurait été ce pays. Cette colline est très grande. Ah, ben, colline, je sais plus comment on dit. This hill is very big. Ah oui, hill. Ouh, il y a longtemps, je n'avais pas vu ça. Nous sommes allés dans des endroits incroyables. We went to some incredible places. Tu es déjà monté sur cette colline. J'ai envie monter. D'y monter. Il y a beaucoup d'animaux sauvages dans ces montagnes. There are a lot of wild animals in these mountains. Je me suis déjà arrêté. Arrêté. Il y a 2 heures. Je vais bientôt m'arrêter une deuxième fois. Attention, ce chien est sauvage. Careful, this dog is wild. A wild animal ate my sandwich. Un animal sauvage a mangé mon sandwich. Il oublie tout quand il fait ses valises. He forgets everything when he packs his suitcases. Il faut aller doucement. You must go slowly. Watch traffic. Quel trafic? Quelle circulation, on dirait. Je vais dire. J'oublie toujours de fermer la porte. I always forget
to close the door. Go carefully. Va doucement. Où est-ce que vous vous êtes arrêté? Where did you... Where did you stop it? Where did you stop? Ah oui, I did. What pretty hills. Que des belles collines. Quelles jolies collines. Quelle circulation. What traffic. This place is wonderful. Cette place est géniale. C'est un droit. Allez, bravo. Next. Nous sommes allés dans des endroits incroyables. We went to some incredible places. Je me suis déjà arrêté il y a 2 heures. Je vais bientôt m'arrêter une deuxième fois. Arrêtez. Vous êtes sûr que vous n'oubliez rien? Are you sure that you are not forgetting anything? Il faut aller doucement. You must go slowly. Il oublie tout quand il fait ses valises. He forgets everything when he packs his suitcases. Va doucement. Go slowly. Cette colline est très grande. This hill is very big. Quelle jolie colline. What a pretty hill. Ah, the hills. There is too much traffic here. Il y a trop de circulation ici. Attention, ce chien est sauvage. Careful, this dog is wild. Go carefully. Va doucement. Quelle circulation? What traffic? What pretty hill? Quelle jolie colline. Look a woodcat. Regarde un chat sauvage. This place is wonderful. Ce lieu est magnifique. Are you sure that you are not forgetting anything? Are you sure that you are not forgetting? Tu es sûr que tu n'oublies rien? Why did you stop here? Pourquoi tu t'es arrêté ici? Quelle jolie colline! What a... Non, c'est pas ça. Il n'y a pas eux. Parce que c'était Pauline. What pretty hills. Yeah. Next. Il a neigé pendant la nuit et aujourd'hui tout est blanc. It snowed during the night and today everything is white. Il a plu. Il a plu toute la nuit et il va pleuvoir aujourd'hui. Nous avons traversé
Il n'y a pas écrit village, d'accord. J'ai inventé un mot. Il y a eu du vent hier. Je crois qu'il va y avoir du vent aujourd'hui. Il a beaucoup plu. Did it rain a lot? Nous avons fait du camping sous la pluie. Ah, c'est quoi camping? Under the rain. We went camping in the rain. Wow. Il y a eu vent pendant tout le week-end. There was wind the entire weekend. Elles ont dessiné l'océan. They drew the ocean. En même temps, ça c'est facile l'océan. They drew? Ah, c'est drew. Ah ouais, j'avais oublié. It rained the entire night. Il a neigé toute la nuit. Il n'y a pas écrit neiger, ça, n'importe quoi, c'est snow. Ah, ça y est, I'm tired. Il a dessiné pendant que je conduisais. He drew while I was driving. Il va faire beau la semaine prochaine, mais il n'a pas fait c'est beau pendant mes vacances. Nous avons traversé ce désert. We crossed this desert. Il y a eu du vent hier. Je crois qu'il voir. Va y avoir du vent aujourd'hui. Il a beaucoup plu. Did it rain a lot? Il a plu toute la nuit et il va encore pleuvoir aujourd'hui. Je déteste faire du camping. I hate to go camping. I did not snow during the night. Il n'a pas neigé pendant la nuit. Ah, maintenant, il me met à neiger. Parce que je me suis trompé tout à l'heure. Les enfants ont dessiné les montagnes. The children drew the mountains. I hate going camping. Je déteste. Faire du camping. Il n'a pas neigé pendant la nuit. It did not snow during the night. Qu'est-ce que j'ai écrit? Ah, c'est hit. Eh oui, chaque fois je vous dis ça. It drew while I was driving. Il a dessiné pendant que je conduisais. Ils ont fait du camping au milieu du désert. They went camping in the middle. Je ne sais plus comment on écrit middle of the desert. Perfect. Did it rain a lot? A-t-il beaucoup plu? Il a beaucoup plu. What was so much wine? There power. Il y avait beaucoup de vent. Oh, il y a eu tellement de vent. Try again. Nous avons fait du camping sous la pluie. We went camping in the rain. Il va faire beau la semaine prochaine, mais il n'a pas fait beau pendant mes vacances. Il a neigé pendant la nuit et aujourd'hui tout est blanc. It's not during the night and today everything is white. Il a plu toute la nuit et il va encore pleuvoir aujourd'hui. Je déteste faire du camping. I hate
Arctic Camping. Il a neigé. Neigé. Il va neiger demain. It did not snow during the night. Il n'a pas neigé pendant la nuit. Il y a eu du vent hier. À voir. Je crois qu'il va y avoir du vent aujourd'hui. Elles ont dessiné l'océan. They drew the ocean. The children drew the mountains. Les enfants ont dessiné les montagnes. Il a dessiné pendant que je conduisais. He drew while I was driving. Formidable. It rained until night. Il a neigé toute la nuit. Oh, mais c'est pas neigé, c'est... Nous avons traversé ce désert. Est-ce que c'est ça? We crossed this desert. Eh oui, c'est ça. We went camping in the rain. Nous avons campé Nous avons fait du camping sous la pluie. Il a plu pendant toute la nuit. It rained during all the night. C'est entier. There was wind the entire weekend. Il y avait du vent tout le week-end. Il y a eu du vent tout le week-end. I have never gone to a desert. Je ne suis jamais allé dans un désert. It rained the entire night. Il a plu toute la nuit. Il a plu pendant toute la nuit. It rained during the entire night. Yeah. One more? Yes. One more. J'ai un problème avec la batterie de la voiture. I have a problem with the car battery. On n'a pas vu la lune hier à cause des nuages. On va peut-être la voir ce soir. J'aimerais aller sur la lune. Me too. I would like to go to the moon. Me too, me too, me too. Moi aussi, je veux aller sur la lune. D'ailleurs, si vous voulez me faire une donation pour me payer le voyage, c'est avec grand plaisir. Nous sommes tombés en panne ce matin. J'espère que nous n'allons pas tomber en panne ce soir. Tomber la chemise. Nous nous sommes arrêtés parce qu'il y avait un mouton sur la route. We stopped because there was a sheep in the road. Je me suis perdu dans ce bois. Perdre. Je déteste me perdre. J'espère que la batterie est pleine. I hope that the battery is full. We crossed these woods by car. Nous avons traversé ces bois en voiture. J'hésite. Ah, c'est pas ces bois, c'est ce bois. Un mouton est monté sur notre voiture. A sheep climbed up on our car. Ah, c'est sheep. Some sheep crossed the road.
Des moutons ont traversé la route. Où peut-on acheter de l'essence près d'ici? Where can we buy Where can we buy gas near here? Try again. Des moutons ont traversé la route. Some sheep crossed the road. Nous sommes tombés en panne ce matin. J'espère que nous n'allons pas tomber en panne ce soir. Nous devons acheter de l'essence. We have to buy some gas. Je me suis perdu. Dans ce bois, je déteste me perdre. J'aimerais aller sur la lune. I would like to go to the moon. J'ai un problème avec la batterie de la voiture. I have a problem with the car battery. On n'a pas vu la lune hier à cause des nuages. On va peut-être la voir ce soir. Nous avons fait du camping au milieu du bois. We went camping in the middle of the woods. Il écoute seulement du hip-hop quand il conduit. He listen. He listens to only hip-hop when he drives. He listens to only hip-hop when he drives. We crossed these woods by car. Nous avons traversé. Est-ce que ça marche alors ces bois en voiture? Ah oui. Un mouton est monté sur notre voiture. A sheep came on our car. Some sheep crossed the road. Des moutons ont traversé la route. This car never breaks down. Cette voiture n'est jamais tombée en panne. Non, ça ne tombe jamais en panne, je crois. Ouais. I don't like hip-hop a lot. Je n'aime pas beaucoup le hip-hop. My car battery is dead. La batterie de ma voiture est morte. Ah. En français, on peut dire est morte, mais bon. I would like to go to the moon. J'aimerais aller sur la lune. Where can we buy gas near here? Où pouvons-nous acheter de l'essence près d'ici? Il écoute seulement du hip-hop quand il conduit. Oh, je ne me souviens plus. He listens to only hip-hop when he drives. No hip-hop when he drives, c'est bon. He listens to only, c'est ça le début. Ok. And it's over for now. I am going to hit. I will come back in 1 hour. Bye. Thanks for watching.